Welcome to Lala Learning Keto. One one ja one. One one ja one. One two ja two. One two ja two. One three ja three. One three ja three. One four ja four. One four ja four. One five ja five. One five ja five. One six ja six. One six ja six. One seven ja seven. One seven ja seven. One eight ja eight. One eight ja eight. One nine ja nine. One nine ja nine. One ten ja ten. One ten ja ten. Two one ja two. Two one ja two. Two two ja four. Two. Two three ja six. Two three ja six. Two four ja eight. Two four ja eight. Two five ja ten. Two five ja ten. Two six ja twelve. Two six ja twelve. Two seven ja fourteen. Two seven ja fourteen. Two eight ja sixteen. Two eight ja sixteen. Two nine ja eighteen. Two nine ja eighteen. Two ten ja twenty. Two ten ja twenty. Very good boy. Three one ja three. Three one ja three. Three two ja six. Three two ja six. Three three ja nine. Three three ja nine. Three four ja twelve. Three four ja twelve. Three five ja fifteen. Three five ja fifteen. Three six ja eighteen. Three seven ja 21. Three seven ja 21. Three eight ja 24. Three eight ja 24. Three nine ja 27. Three nine ja 27. Three ten ja 30. Three ten ja 30. Four one ja 4. Four one ja 4. Four two ja 8. Four two ja 8. 4 3 ja 12. 4 3 ja 12. 4 4 ja 16. 4 4 ja 16. 4 5 ja 20. 4 5 ja 20. 4 6 ja 24. 4 6 ja 24. 4 7 ja 28. 4 7 ja 28. 4 8 ja 32. 4 8 ja 32. 4 9 ja 36. 4 9 ja 36. 4 10 ja 40. 4 10 ja 40. Very good. 5 1 ja 5. 5 1 ja 5. 5 2 ja 10. 5 2 ja 10. 5 3 ja 15. 5 3 ja 15. 5 4 ja 20. 5 4 ja 20. 5 5 ja 25. 5 5 ja 25. 5 6 ja 30. 5 6 ja 30. 5 7 ja 35. 5 7 ja 35. 5 8 ja 40. 5 8 ja 40. 5 9 ja 45. 5 9 ja 45. 5 10 ja 50. 5 10 ja 50. Very good. ओके किडो, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन को हिट करें और अपने दोस्तों और छोटे भाई बहनों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। थैंक यू फॉर वॉचिंग।